Dek lapiak dua tiga nata kambang, lapiak sikola di silau pulau lapiak nasabah lalu. Pasan dah yuda bujangan. Saratu jualang bangke, terima kasih banyak-banyak udah. Sahabat Ai, jangan bau udah jo Ai kayaknya surau ko. Lah dari tadi apa mengecehan ba apa? Jangan jadi anak rut yang pulau Ai leh. Pesan dari nyek surau ke baki Ai. Dah boy pakai bunyi apa? Udah samsir dari tanah garam. Yalah, kita tingkat dulu dulu, lagu. Up, kata.
Sebelum lagu kedua, kok kandak dari Dojang Terumbu, jo papadet payah. Tolong nanyakan baju merah agak sapu lagi kok. Selamat malam, selamat pagurau kepada dosa anak Nadir dari Dojang Terumbu, papadet tujuh kandak asal bodoh. Di papa zeta bujang taru, muada bujang taru. Oi nana de da koi bundo, oi lai di siko, oi de da samsi. Tangga 20. Oi bangkalai janji sai, sua janji sa, isu. Inilah mumu ada ujang de ayam ato, inilah mumu de ayam ato. Oi karam dan dinyo daratu abimanyo kini, koklah sudah makan, kamu pola juo. Dazul Tiko Saudara, selamat Dazul. Yalah, kita tinggal dulu jo lagu naniko, pas kita kepada cah banyak kita buat. Minta boleh kandak balaku kira-kira 2 buah lagu 50 ton, kandak dari Dasapsir di Tanah Garam, satu jobak angka lagi kak ya. Dan pertama ke lagunya Boyan Sayang Isra Malay. Boyan Sayang duo ya. Satu tak kali-kali maidangkan bodoh ya. Inna baraba onde barabano, mangade putui dasan sirtani ganda. Inna basabab onde bakarano, bacarai-carai oi daga ade urang, bacarai-carai oi daga ade urang. Oi didazu, oi duo saudara, udah ujang papa zet lagi bohong. Agak apa ya, oi bagoyang ade naida, pinggang mulai tago, oi dari biaso, pinggang tago, oi dari biaso. Lai dicapi asih tapi kain, oi kain suto elok raginya. Lai dirintang pakenan lain, udah surang tabayang juo, udahan surang tabayang juo. Kaya basang siron de bakan lagu, biarlah kami onde mandeng dangano, basah bayi onde denai dahulu, lamo jalan pepa kasoko ajun, Hop. lamo jalan. Dari tiga saudara, Dazul Papanjang lagi ko, selamat malam, selamat pagurau, semalam setua kepada Mak Desana Nadir. Kok kita tidak sabit nama, kok kadang tidak dibawa galan. Dalam lingkungan salam, Dazul tiga saudara, pas kawan-kawan. Lanjut Papanjang. Lai deja biasi tapi kain nazul, oi kain suto elok ragiyo. Lai diri tabasan siroi
Hop, pada tengah jalan. Ayo. Iya. Ayo satiang nak dan kecil pada tengah jalan ya. Punya orang ketujuh dewa ya kadipangakan ya. Kau pasal dari pada tengah jalan ya. Aduh dua apa terjalan moi di nanang santiang biarlah anak oi maden dangan asa dewa datua samo baniai oi bini urang bisa oi untuk gitu oi bini urang bisa untuk gitu. Ya, ayo satiang nak dan dia. Baca dong. Kau pesan kanak cik, kalau mau itu beri patun anak, tolong doakan apa dan nak tuang dapat beli orang kau dapat ya. Iya, lanjut. Dia ditolong onde pawe mendoakan untung bisa jadi bajo bini orang baik tubanan dia nak bakato lamo jelambe apa onde ka sampai lu lamo jelambe pajo kira ka sampai lu. Dan cemburu lagi ya. Oh. Kau joker deh nang ada dalam pesan cemburu saja. Iya makasih. Yo santiang soroi pasan dari dojang terumok jo papazet dituju kata santo yo santiang di ma pirek TPI pasan ka pado mak datuk jalam yo kalau mau itu namanya mak datuk ara jalam yo pandai-pandai lah main ngahi bini urang ko ya contoh sampai corainya ya dewa ya ko pasan dari rang jolong datang yo sona santiang terasa santiangnya kurang papa poyan akur dan jepaya ta'ala pirek lagi poya kau pesan terang jalan kadang akur poyan mau ker ya dan kakak Dua apa satu jangan terumu adi dan elo raja long agadang tolong ladang akan bapak de pandai apa mancilo urang jangka hilangan apa mancilo urang jangan sampai kehilangan. hop joker papasan ke anak dan jolong kadang koje dari joker itu kalau kami ko yo akur bapak ya kalau siang untuk mak datuk jalam ya kalau malam joker punya wilayah itu jolehnya ya kami bagi hari siang malam ya dia berhitung pada ya untuk mak datuk jalam siang saja untuk joker malam Ade apa samsiron de bakanda alaku beda sulapa surau tolong adangakan daulu padu sion de nanaba madu ini ranga jantan onde bapa boyan ini ranga jantan onde bapa boyan. Lai den
Iyo rancak pulo rasonyo kini ko bang joker. Kalau siang untuk mak datuk Raja Alam, kalau malam untuk joker, yo sebenarnya siang joker ya. Sebab adik kalau siang nikah kau nyolok ya. Siang joker ya. Siang benar memilih beliau. Acara gurau. Ah. Nan punya mak datuk ndak do do. Tasya nan punya mak datuk kini kau ndak tahu mak datuk do ya. Punya joker saja punya mak datuk ndak. Jangan babuek-buek dosto saja oleh mak datuk ada dalam sedang cakup mak datuk mengejek. Kalau ndak nikah mana depan lu tipu mak datuk sekolah. Nikah mana depan kecek mak datuk je kau. Kini kau ada do joker bersilap mak datuk ada budih situlah. Oh. Nikah menelepon jago kandastan mudo. Joker itu menunggu dia lebih lurus dia dapat tembak. Itu keceknya. Maka itu kasih kombo ya. Iya. Oh. Itu godang dua dosto mak datuk dalam itu. Jago babisian bonang ngecek kepada kandastan mudo. Dan di teleponnya dia nikah jual kasih ko. Jago kalau nak dong kasih ko dan lain. Nanti tandua dan lalu jadi duit jadi itu kecek mak datuk jago nak. Nanti tandua lalu jadi duit nikah dah. Orang kata yang membuat jadinya. Jujur saja lah mak datuk asal jujur dibantu ya. Ya bisa kata sama tu je kau. Iya. Dan suruh dia dikasih kau, suruh dia dikasih kau kan itu kejap berasa ya. Ah. Nikah tolong jawab cik nikah, jangan diam saja. Jangan serasa kau perlu kawan-kawan lain kamu ya pesan daripada tuan dalam. Dari malam cakuan mana lepon nyuruh mudo bajan di kabasuo di siko ba itu cerita sebenarnya oi kenai kata kanan sejujurnya de ala lakon tak basuo dajang taruh muak papa zetang ajuo tiga saudara dadat dua rangakan masuklah dadat dua ajo alam kasarugo biarlah doso denai tangguangkan biarlah doso denai tangguangkan de abang joker lah main HP mungkin jando lain nama telepon pulau biar tidak biar pandai hati lakan naik kabaan juo abang surau disapo denai dilengakan yo elo batikia ande udah dahulu pada menyasa onde kemudian ibarat anak nan are menyusu tagamang denai oi udah tinggalkan tagamang denai oi udah tinggalkan Oh. Patanya kandastan mudo kanikah. Para di bandiannya antiang-antiang dan jilbab kode para tu dalam patang nikah tolong jalehkan mana ya.
teh ya. Oh, mangakan ika mak mudo tanyan. Kamak dah tua lah batanyo. Nyo mak dah tua nama balian ya. Ya mangakan ika batanyo. Ya. Itu orang ada ker. Iya. Tanyo lana mudo kadada tua marari balian sapi naniko oi ba itu bana katona tua den naila ranca sapi sajo namandayo ba itu bana onde katonyo nande dazu zalagala gala minta lagu dazu laga limo lagu yati dan samsir dekaraga oi nana basuo kita dape lamo oi nan basuo ndak dape lamo oi deda zung oi duo saudara ibu siko bintang de HP sajo kato udah oi samero pata patambuhan oi bacari duo patambuhan oi bacari duo Bapak denai datu bandaro malam kini lagi kamari hadirin sama oi sama bedo latigo malam jonan kini latigo malam jonan kini agak lain manong papa zek kini Dau jangan taruhku alaba itu tulung Pado parah damu dolu ko di hati Ditarimo bandi itu iman jandong Ditarimo bandi itu iman jandong oh, kandas tan mudo. Iko kandas tan mudo ko ya. Puluh kajadi puluh titena tok sajo ni ko ya. Dari dojang terumah 100 jo papaset. Pada merado pokok dadui. Sedangkan joker ko mencari bini ko ya. Gadui manjado pakandan. Nya inye surau pakondak mencari bini ko nya ayah. Nikah tanyo kandas tan mudo ko ndak bajawe bara di bandianyo dek pada tua. Ko di bandianyo dek pada tua na joker hitam upload na di bandianyo. Jawe ka? Ajak gadui lu. Nikah seko. Indah mungkin udah iya jodoh joker kini Sabak orang tarat tak kona pujo Lah berubah dan joker mulik jo hati Nana ko dulu oi tak joiko Nana ko dulu oi tak joiko Udah saurio dan samsir lai madanga di tanah garam onde kini ko kalai tapu ada indah doba asa dirantiang oi nani tujuo asa dirantiang oi nani tujuo Jupula danga di
Dek mancaliak dia kah lapeh saja teragak ijek surau dek orang singkarak tu ya kepasan dari ijek surau ya. Mungkin denai kagan tirang sikara lai setuju datuk rajo alam jodoh tamu dong nyampang denai kagan tirang sikara bayo iyo lanya surau jodoh tamu dong bayo iyo la jodoh tamu dong sabak udah tamu dola udah denai Bulia poin tak onte inyo Indah mungkin yo ini ania ika sampai Sabab ini aku ciang ai ajak dulunya Sabab banyak surau ku ciang ai ajak dulunya Tolong jawab kah? Ya, bara di badannya dia mana tua ya. Kalau dek joker apa perlu nanti badannya senikah. Iko online dikirim darat dua Denai manarimo barang darat dua mambayanyo Elo ada mudo tanyo ke darat dua Baranan sabanganyo di balianyo Baranan sabanganyo darat dua balian Abang joker ne apun karaso Rak jolong kadang dan zulai ada pulau Hati denai sama-sama bedong Basuo dajang taruh muak kau benyo Basuo dajang taruh muak kau benyo Yalah, dasar sir. Kita tinggal dulu jo lagunya Boyan Sayang ya. Kita gih lagu dan kedua dari Dasar Sir dari Tenang Harap Solo Asta Gadi-Gadi lagi. Jo lagi kok kita banyak Sesudah banyak itu menyusul kandak dari Papa Z ya udah ujang taruh muak Sesudah itu kami tunggu lagu penerangan dari Mamak dan Senambon untuk lagu dan sesudah itu. Udah kandung bagadang hati yo asurang apa aminan aduh Pengalai elok lagi ini namanya di gantung alamu alamu Di banyodan di banyo kini Ganti-ganti dan muda sana digali tidur Mambana denai riki sabane joka palu Kata ada samsir lagi bari kakak digani dimintaanyo Dapat aku ala bakal kita bisa bantah saja babinya Di malah di banyo dah di banyo kini Ganti-ganti dan muda sana digali tidur Mambana denai beda sabane joka palu Dia gali-gali barang kami mendendangnya Ay dicari banapang gali dalam mandinya kabayang dua Nilalay tolong nera nima-nimanyo Gali-gali denda jadi gali tiada Gali-gali denda baca cahaya dendiyo Dasar sirta goli bersama kami menentang Mabuk nanti mabuk. Kok bani langsung anak kini jadi gantung Up.
Ko dojang termuak dan papasan je papazet sementako tolong naik anak sayang dan kuan dan pasanam je dan sementako cik dulu ya. Ko pasan dari dojang termuak papazet ya. Mapuak sementang mapuak ya. Seorang mapuak. Apa? Nerat, kopi je nerat. Tutukan saluang. Apa serkana layan Tuhan babujang ataru mapasang sirado pulo. Lahirat kinasobaan di kota kasoi malari. Nilalaya tolong anehda sulani madimanya pasuraka. Gali-gali neda caca-caca diadenyo. Gali-gali dewi kuo jalani hidup. Apa-apa kurang amar pati yang galing ko onyo di pangkatang. Asalkan dapat lain di badang yang apa hujang antar rumahnya nanti juga. Ilalai tolong apa zed di mana raja-raja lang tagali-gali tuo jangan galak-galak tuo tagali-gali dengan sul saja cari ada. Pak Jujang sementang Pak Jujang. Ade emakku alai datang ade elalamu nak basuo. Kama mampu asalamu mailang ade labagu rawani akiriko. Di mana nyoda di mana kini. Op. Pak Panjang lagi ko dari Pak Jujang. Selamat malam, selamat bergurau kepada dosana. Tolong goyangan ketek dia ya. Ko pesan dari Pak Jujang ya. Dibangun jangan nama papan yang basuh bagoyang lah badan lambung. Nyampang ada naik bagoyang angkat kaki pinggang lain pandai mau ruinya. Di mana dah di mana kini ganti-ganti dan udah jangan digali tidur. Mambana denai deda sabar ledo kapalo. Ujang karungu aswabakan tak ada apa-apa apa itu pulau palabuhan abad tambaran tak izin balayan nanda ado pulang lauda pulang labaan. Op, mabuat. Dari Mak Buat Pak Panjang juga lagi ko selamat malam, selamat bergurau sama malam tentua kepada Mamak serta dosana naladir dari Mak Buat Pak Panjang lagi ko. Lanjut. Lai di papanjang ade emak aku analamu gitu anda abasuo. Walaupun kawin nadi bantu ikati lawi di hadangannya. Di mana dah di mana kini ganti-ganti dan udah sana digali tiyo. Mambana denai deda saban dedo kapalo.
babasan kami kedua mak dan tidak dapat sama asal jual api beda dengan teh nanti itu habis dari kau ya. Asuhan sudah sulabakan tak akan tak kenal aku dan tarasu. Dipandang danau nak bayi anakmu nak kapau lengayu. Di mana nyoda di mana kini ganti dan udah sana diganti tiyo. Mambana den main deda sabar ledo kapando. Tekora lagu lama-lama kini bak itu bana dan rajo alam. Sungguh batang ko bana kini diganggam nampe dilapekan. Di mana dah di mana kini ganti dan udah sana diganti tiyo. Up. Kau pasan mak datuk rajuan lampaya. Ika ko yo satiang. Inyo pi buang aye ke bawah kecilnya. Tapi nyo pi pasal lam jadi ya. Beko lah pai joker beko kaya biar dan tahu ini ka beko itu pasal palsu aja lam. Dia lah pi joker dulu ya. Oi jangan kira cemburu pulo itu bakal salahku. Awak hanya bagurau saja, kamu do pandai bantah pulo. Janji ujannya surau, rakyat long kadang. Tiga saudara maaf buat neratuk bandaro laiado. Oi bagurau bakanda. Sammo di Bali. Cancang robak di gulai mani. Dan dua jelawak lah parang-parang. Dene sabak joker manani. Joker di kilo lah janturang. Karam-karam dan deda. Di mana kini. Up. Lanjut dulu, minta lagu ya. Oi bahkan tak ada kok lai buli bersama kanan nenganyo. Kasih sayang dicari bulian sampai hati dan tak basuh. Di mana oi nanakan tuang oi tak goli sana janji garing dia dulu. Mambana renai dera sabale dekawano. Op. Dipa panjang dari Yuda Samsir, Nadia Naian Sari. Agak senabung, pesan dari Yuda Samsir. Dari Dasam Sir ya, dari Solok Papanjang, tolong Sari naik ya. Apa Samsi tu bola Nadia aman biar jauh nani hatu asani tak baik tak apa karawa pada den deda di mana ganti Samsir caca ganti
Yalah, kita tinggalkan dulu kadak dari Yuda Samsir dari Tenaga Arab Solok ya. Kau pinta boleh kadak balaku. Kira-kira pula kadak dari Pak Datuk ada Jolam. Kalau lagunya salah pikir lagu kadak penergaan dari Pak Datuk ada Jolam. Sasudaiko kami tunggu lagu penergaan dari Mamak Dosen Ambon untuk lagu dan Sasudaiko. Salah pikir. Dah mangguang, sebatang dah mangguang pokok sarai. Kau dah basah ya. Pasal ya, aku dah basah kau. Dari dah basah pokok sarai, saya dah jalan jo dah lenggang. Papanjang lagi kau. Selamat malam, selamat bergurau kepada dua sana. Dari dah basah jo dah lenggangnya. Lanjut papanjang dulu. Cuba ladenai cuba mamike balam untuk pamenan tapi denai indah manyangko denai tapi balam urang dan sadang lape balam ado urang nampunyo Allah dape mangko mau be sangka indah mana harimo tolong tenggang darat tua tenggang jare kapasang di ladang urang gamang-gamang hati den gamang menangguang raga kadiam-diam hati tak seson denai takui manangguang doso kadilape dalenggang hati wa ibo takui balap kata niayo Hop, Bang Kojek, sebatang pula Bang Kojek. Di bocor. Oh, track kan lagu kau kalakang tu nikah. Agak masuk ayat telingo pada tua stepnya ya. Dari semula nikah, pesan dari pada tua jalan. Bang Kojek, sebatang Bang Kojek ya. Tipu sangat leker. Cuba ladenai cuba Apa, lalu? Batanyo mak datuk bandaro ke Bang Kojek sama lampo apo dendam dan tak lopeh kepada mak datuk bandaro Bang Kojek mak ada tak kasih ko Bang Kojek ya dan mak datuk bandaro lah dari cako sekolah dan Bang Kojek kama cako dulu. Hop, mak buat. Ya mak buat majawek ko mak datuk bandaro dan Bang Kojek ko cako pai magih sawer sekinanya dulu mak itu tak lampe tiba siko ya ko pesan dari mak buat serta ko. Ya Bang Kojek.
papasan Bang Kojek ka mak datuk bandaro. Agak taipo hati Bang Kojek kini ko mak datuk. Tak disapo nyomek dia nak dendang lain. Mungkin kalau mereka agak genyo mak datuk, mungkin kalau roti Bang Kojek ke bergurau lah ya. Bang Kojek, kalau ada mak datuk bandaro di siko Bang Kojek, tak ada orang nak menyapu Bang Kojek tu ya. Dan menit tu je Bang Kojek ya. Up. Entah kok takut joker Bang Kojek tidak kasih ko. Aku pesan dari mak datuk bandaro. Lanjut oh ya. Cubo lah denai cubo mami ke balam untuk pamenan tapi denai indah manyangko denai tapi ke Up. Kojek. Sarancak ko soronyo Bang Kojek ka batinggan dek Bang Kojek ni ko. Uljual atau ke ayamnya lah ya. Ko pesan dari mak datuk bandaro. Sarancak ko soro batinggan dek Bang Kojek ni ya. lah tigo tu tanya lah tua. Ko pesan dari dojang termuak je papaset ya. Kalau soro nikah ko yo santiang terangah gitu. Dari jauh orang kau lah datang ke sekolahnya. Tapi sementang pun baik. Nampak-nampaknya dan dia tidak nikah ko pada tua yang. Iyo pada tua ada jalan aja dan dia tidak ya. Bang Kojek jajah kereta mungkin tinggal ya. Iya. Oh. Kan? Mak datuk bandaro. Nomor WA sinika ko kan ada de Bang Kojek mak datuk bandaro ya. Tapi awak teleponnya ko ya, tak dia angkat-angkatnya no. Dibuatnya WA kawak ya. Rancak awak tak berketahuan lah ya. Rancak je orang nan Pak SK awak berketahuan lah ya. Je orang tukang karang-karang kop jahit tak ya. Itu kecil nikah mak WA kawak ya. Nikah. Kau pesan mak datuk bandaro. Tolong jawab. Iyo je itu agak kayaknya. Jadi dia nikah cik ya. Sabananyo mak datua ati kaibo dinan rami di sarayan Bang Kojek kagak duit baik joy cinyo baduo nan hati denai hati denai ndak nyoagai dicarai-carai yang nyodenai di buku urang rami. Iya Bang Kojek. Hop, ada jalan. Pak Kojek, iko hati. Babi siap Bang Joker Hitam sama Tago nikah. Kalau dek Bang Joker Hitam lagi agak nyotu nikah ya. Kau pesan dari mana tu jalan? Iya lagi kan? Patang jo icin kini jo pina lati bodi siko nyopai pulo sangko hati
dan bang gojek nan dirawinyo sayang tatun tuang denai diblokirnya di mahati dalenggang daibong sakame iko lalo surang juo Hop, udah basah? Ya, jokernya sejak pada jalan tipu nak tolong kamu kau deh joker kau deh. Nikah, kau pasang dalam sabung sarai. Kalau di siko nikah, you mungkin ada seorang. Tapi kalau di rumah, you tidak mungkin doyan. Kau pasang dari depan saya. indah ada basa dapet kabangin lati go bulan rata-rata ampe tigo dia lihat bana sampai bamain panjang dan lamo panjang dan lamo bang Jack nampak juong tapi hati denai darat tuak bandaro latai bong Hop, joker. Pasan joker hitam kapado mak datuk bandaro. Iya. Jalik dek mak datuk bandaro, biarpun joker hitam benar pakai SK, tapi pakai trompa ke sekonya. Bang Kojek tukang karah-karahnya ya. Bang kotak kakinya ke siko. Di kanasin benar kejadiannya waktu itu mak datuk. Nikah teratak kau dicoret aja Bang Kojek, maka itu dapat dari joker hitam ya. Kau pasal dari joker hitam tadi. Yuk mau ditukar. Bang Kojek. Iya kah? Ya. kini Dari Dojang Terbuak di Papa Z dan lapik 2-3 tekabang di Sinopel lapik lain dulu ya. Makasih Dojang Terbuak Papa Z, kami lapik jadi nak suci satu kali ya. Lanjut. tolong tengah yo patengangan jare tapasan di ladang urang gamang-gamang hati dan gamang manang raga kalian biak darat tua hati tak seson denai tak kuing joker manang guang doso kadilape dabasati den ibo tak kuing balam bang kocek kok tani ayo kini hati merasa bimbang mano jalan karenai tampuan hati kanai dorong sayang pikir laki kabaju
usang mangko balang tabang. Balam urang nan sadang lape, balam ado urang nan punyo, Up. Allah dape. Babisiak bang kojek samanta aku nikah. Indak balam lapih nanti pikir, do balam bapunyo nanti pikir ya. Kau pesan bang kojek pada meratu ada jualan ya. Tolong tenggang, yo patenggangkan, jarek tapasan, disangka urang. Dari mak buat papanjang lagi ko dia ukur aja ko nalah tipo dari lari dan gurau mak buat sampai disco. Terima kasih banyak-banyak mak buat kami lapis jajan suci serta mengkodanya. Lanjut. Dasal doa ibu pakareh ibu ni apa dasal ya? Dasal doa ibu, dapat sarang jolong gadang dalenggang, darat tua bandaro, bang Jack layadong. Dek mami ke, oi balamuran, basa badenai. Basa badenai darat tua rajo alam menantinya. Oi malaki ranggang dari sangkanya, kok sempat ranggang. Mak tu ada dalam. Allah 3 minggu meranggang kah kepasan dari mak ratu raja alam. Allah 3 minggu ya. Sabana pisayo benai malam ko, kato daratua nan sabananyo. Oi patang panggurau diampuan, oi disuruhanyo. Capeklah pulang sayang hari dingin katonyo. Dek darat tua arenai baon tajuo. Biarlah bang gojek urang mambao, nan sangka arenai kadibari makan juo. Iyalah para tidak dalam ya. Perjalanan surang surang ya. Ibu jadi kaya. Kamal lagu itu dah habis lagu itu. Kita boleh kena berlagu kira-kira kena dari Mak Datuk Padaro lagunya Bajanji Dah.
Kalau naik adik ya, musiknya nada mik lah ya, boleh semangat. Nada mik, wayang. Malah tu cantu macam tu wayang. Mungkin ada takut wayang. Dan iko dinaida kurangan dulu dah sayangi disiko mana satu takkan nama sonan lalu dan denai itu dah lalamo itu tak batamu taraka denai na abasu katampe denai pamanjo dan kamari nada kawani diriku mengajak harapan hanya udah dan mengerti dan sayang ke anak tiri genggamlah tanganku usahlah lampikan dan biarkan dinai dagangan menjalani isuran dan berjanji nada Kalau nak nikah mengajar ayah tak boleh minum dia mengajarnya. Harus nikah pula mengajar ayahnya mana? Joker, kalau mereka agak genyo, ojek kau yang amat cemburu dan joker ya. Pasal dari mana tu Manado ya. Nah joker nak ngamang ayo mana tu cemburu dia nyonya ya. Mana tu anak cemburu nyonya tak joker dong. Lanjut. dada tua denai rindu dan lalamo itu tak matamu taraka denai basuh katampe denai pamanjo Hop, joker. Pada tua, patanyo pulo joker bang kojek sia namonyo dan berendangko pada tua. Ingin kenalan pulo bang kojek jenenko pada tua ya. Hop. Sampean kepada dan berendangko cik tembak
tolong suka liriknya Nadia Tata. Mak Datuk tu tolong suka jo Papa Kojek ya. Kau pesan dari Mak Datuk Pandaro. Tak jaleh benar ada Papa Kojek tu ya. Papa Kojek iko icin papa lalamo indah itu batamu taraka icin basuo katampe icin bamanjo Papa Kojek kamari lada kawani diriku mengajak harapan hanya udah dan mengerti dan sayang kabake diri genggamlah tanganku usahlah lapekan dan biarkan denai tagamang menjalani hidup Up. surat Dari Dazul Tigo Saudara lagu pepanjang ya. Tolong Sari nanya. Tapi Sari tolong goyangkan badan kita Sari ya. Jangan bantu orang macam laki saja Sari semangat ya. Jadi, lanjut. Kawani diriku Dasul mengajak harapan hanyalah mansul nan mengerti nan sayang kabake diri genggamlah tanganku dan sampai lamekan basah Up. Papanjang juga dari Dabasa. Seiring jo Mak Lengkang sampai ke mana lah kalau dia jo lagi. Sari. Sari jo nanya ya. Lanjut Sari. ada masa iko denaidan urang maaf dulu dah sayangi disiko manan sahabat tua takkan wasona lalu pasurau ada hasul denai rindudan alalamo kitu indah batamu taraka denai basuo katampe denai bamanjur lengkang Dazul kamari lada Up. Mak Datuk. Bang Kojek, kau tanya Mak Datuk Pandaro, kok orang gaji, kau nyoba lagi kini kau atau marando lalu tertanya aku. Tolong jawab Cik Bang Kojek, pesan dari Mak Datuk Pandaro. Pesan tiga saudara Kasari Kamari Kama kau Sari, tolong jaleh-jalehkan Sari. Pesan dari tiga saudara. Up, Bang Kojek. Mak Datuk. Kato pejawe kayong bersambut dari Bang Kojek kepada Mak Datuk Pandaro kalau gaji ko kadi baco tah marando jo Mak Datuk ya. Tah 2,5 tahun lagi nyo dak pulang ya. Dia pancasila lagi. ada Terima hasil kasih saudara. subuh dangakan dan lenggang dabasa tangai aku ikut kamari nadi kanyokan kamu mau bana Dazul kadenai bau Ayah Des, kata Ayah Des. Dazul denai rindudan kawani diriku mengajak harapan basah hanyalah
Up. Inya datuk penampuang. Jadi inya datuk penampuang papanjang lagi ko selamat malam selamat bagro kepada udun tanah ya. Udah sari dah tipu. Iya udah sari. Lai datang ini apa nampuang bagurau itu malam kok mudo awak inyo sanjuang lagai cara dia kianyo alakah jale di dada tua denai bakato kini disapui sayangnya sai suak rasoi tak kabacarai nai dialah membacarai kini Dapat nampuang ikode naiga Urangan dulu dah sayangi Lalamu indah abasuo Katempe edenai balanjo Ada nampuang adenai rikuda Dadak tak bandaro nanakan aku panjang bilang kan dimintanyo ayah idasnya panampuang lai tibo Up. Selesai kan? Bang Kojek. Arak lago-lago lain nanjo kiritam lapai labaknya Bang Kojek aja oleh komah ya. Pasan dari mana tu apa daro? Jangan ngalengah jual lah ya. Bangkoceklah banci batang dadak tak bangkedenai Denam tak jando kembang gantinya orang kaduy kasapui namo Oi angui hati banjeng onde di tarada Lah lamo kita basuo sajak bacarai kan denai dinana rami Ngiak panampuang nana rancang tubuah galak kepala denai gambarkan tengah malam nabasati dan rusuah carai tak raso kematian Udah lengkang sianan tabayang Up. Udah ada tu. Panjang sajalah lagi ko dari udah ada tu ya kena sapu saya ko panjang dia ya. Iya udah ada tu penampuang kau udah ada tu sari. Iya. Lah lamonnya panampuang wa anda basuo batang baik kap si sumui nampak de ampun hati denai sama bedo basuo dan tua bantaro kau bedo dalam tua bantaro banyak di lautan Pasan dari Mak Datuk Padaro tolong nanya lo dan baju putih itu lagi ko Pak Aplo kak aja ya. Cek apa permikro aja jadi ko tolong nanya. Ya. Nada tua naro tolonglah jangan Bapasan denai semalam kok Bapisa barejo ata Narsakan baraso juo Ayah des ini apa nampuang
Hop. Anak tirih dan mak kau dia kepasan dari mak datuk Panaro tolong jaleh-jalehkan benar ya. Papanjang jo dari Dabasa, Bungkus Sarai je lagi ko. Tadi salam je. Oi de naya do darat tua Digo anak kini Nai ko na mua udah joambo Manggadangkan anak nan batigo Jawi ko adik darat tua Onde malam kini Na jadi naik Oi haro sajo Ba itulah samalamku Hop. Kalau Ijek Surau mengkadangan dan betigo tu bahannya kata ya. Pasal dari Ijek Surau jo mana tu Panaro. Kalau ini surau Oi dia mainkan Tang sikara Kini nan punyo Ba itu saja dulunya Denai joda datu anya surau Kananan karata Laditai saja dulunya Dadatu malengan juo Abang kocek larembang mato Ba itu